Hello everyone, welcome back again. The lesson of script. We are going to still continue study about words used instead of very2. Words used instead of very2. คำศัพท์ที่ใช้แทนคำว่าหลาย2คำศัพท์ที่ใช้แทนคำว่าหลาย2 Are you ready? If you are ready, let us go and practice by yourself as much as you can and then make your understanding. Let us go and see the detail. Let's go. First of all, very tall equal towering. Very tall equal towering. สูงหลาย Next, very different equal disparate. Very different equal disparate. แตกต่างหลาย Next, very empty equal desperate. Very empty equal desperate. วางเปล่าหลาย Next, very scared equal petrified. Very scared equal petrified. ย่านหลาย Next, very serious equal grave. Very serious equal grave. เข่งขรึมหลาย จริงจังหลาย เข่งขรึมหลาย จริงใจหลาย Next, very well to do equal wealthy. Very well to do equal wealthy. หั่งมีหลายร่ำรวยหลาย หั่งมีหลายร่ำรวยหลาย Next, very poor equal destitute. Very poor equal destitute. ทุกข์หลายจนหลาย ทุกข์หลายจนหลาย Next, very calm equal serene. Very calm equal serene. มิตรหลายใจเย็นหลาย มิตรหลายใจเย็นหลาย Next, very loud equal deafening. Very loud equal deafening. ดังหลายฟดหลาย ดังหลายฟดหลาย Next, very old equal ancient. Very old equal ancient. เก่าแก่หลาย Next, very slow equal sluggish. Very slow equal sluggish. ซ่าหลาย Next, very sharp equal keen. Very sharp equal keen. แหลมหลายคมหลาย แหลมหลายคมหลาย Next, very wise equal sagacious. Very wise equal sagacious. ตลาดหลักแหลมหลาย ตลาดหลักแหลมหลาย This video, this lesson break here. See you the next video, the next lesson. Thank you very much for all of you have subscribed, followed all of my videos to encourage me create the new video, the new lesson for you. Many thanks again.